Chyaru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga law. KBC nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, Myitkyina ginwang de sasana shang 125 ning hpring Jubili poi shiga ni hpe ngai Kawn Seng Htoi kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. Jubili hpawng hpaw shiga. Jubili hpawng hpaw lamang hpe 2017 October 26 manap hkying 6 aten hta Myitkyina ginwang a ningbaw, amu madu, poi shapying shatai komiti ni woi awn let, numshang hpaw poi lamang galaw lu sai lam chye lu ga ai. Shani Jubili hpawng hpaw hte lai sumri rep lamang hpe hkying 1 aten hta KBC ningbaw Rev. Lalawk Yung Hkawng, Myitkyina ginwang ningbaw Rev. Lahpai Ja Naw, amu madu Rev. Lahtaw Hkun Nawng, ginwang ningbaw usa Rev. Hpare Hkaw Bawm ni hku na woi awn lai wa sai lam chye lu ga ai. Matut nna Jubili hpawng hpaw nawku lamang hta, hpawng hpaw mungga hpe Myitkyina ginwang a amu madu kaba Rev. Lahtaw Hkun Nawng hku nna, dai Madu hta shachyoi shapra let, mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte len shalai ya nna, ginwang kata buga hpung 68 kaw na hpung shawa ni yawng marai hkying 3 jan wu wu di di sa du shang lawm mat wa sai lam chye lu ga ai. Jubili wunli la magun lit gun jaw lamang hta, buga hpung 68, Myitkyina ginwang kaw nna sasana majen je let htingbren pru dai daw dat ya sai, Hkahku mung ginwang, Htingnai ginwang, Waimaw ginwang, Sama ginwang, Uru Sengmaw ginwang ngu ai ginwang manga, Miwa hkran sasana, Gorkha sasana, Ninawe sasana ni hte dinghkrai hku nna du sa ai magun lit yawng 137 re ai lam chye lu ga ai. Ginwang num komiti ni woi awn ai shana hkaptau hkalum lamang hpe, buga hpung 13 kaw na kanu num ni hte Jubili myit sharawt camping hpung lahkawng shang lawm ai hte, grai laklai ai kanu num ni a ka manawt shingni atsam ni hte galaw lai wa sai. Ndai lamang hta shawa n-gun marai hkying 5 grup yin sa du n-gun jaw sai lam chye lu ga ai. Ya, du nga ai shara gaw, anhte 125 ning sasana Jubili masat, ndai gawk nu re ai. Anhte dai ni na poi lamang hte seng nna, Uru Sengmaw kaw na du sa wa ai ginwang amu madu hpe san htai lamang hpe anhte galaw yu ga. Ya ndai Uru Sengmaw ginwang amu madu re. Shara hpe anhte ndai online TV kaw na, mi san htai lamang galaw nga ai, hpai na kun hpe. Shara, anhte Uru Sengmaw kaw na marai kadi ram du sa wa kun? Dai na anhte gaw marai 80 jan ram du sa ga. Buga gaw 25 nga kaw na, 17 du ai hku rai nga ai na. Dai hku nga yang gaw, shara ndai kaw du sa ai shara ni a yaw shada lam hte, dai shinggan hta kaw re ai. Anhte yaw shada lam gaw, ya ndai Myitkyina ginwang 125 ning hpring ai alak ni chyeju shakawn hpawng re ai hte maren, anhte gaw chyeju hkam la lu ngut sai hpe myit dum nna mung du ai rai sa, bai na, bai matut hkam la na chyeju ni hpe grai myit mada na mung du ai hpe rai ga. Shara kaw na ya ndai kaw poi lamang e, dai ni shang lawm yu shaloi, shara na mu mada lam hpa baw ni nga re kun, si mi naw ya ndai Myitkyina ginwang a Chyum jawng wa mung rai rai gaw, tsawmra mi shara mung grai dam ai na, poi shapying tai ni mung grai hkrat hkra, grai hkrup hkra lam shagu, shagu tup da hpe wa mu majaw, shang lawm loi myit mi asan nga na, grai wunli lu nan nga gaw, hkam sha gaw rai nga ndai yawng i. Ndai hkye jen hta gaw, poi sa ai shawa hpung sha ni hte san htai lamang hpe galaw ma wa na re. Saba kaja nga kun? Kaja nga ai. Saba na shaga mying hte buga mying hpe tsun ai. Shanglawt na shaga mying gaw Maran Roi Ji nga re, buga gaw Kamai mare Hkalup Hpung re. Sama buga gaw gara magam bungli lit hta gun hpai nga a kun? Amu madu lit hpe e gun hpai nga re. Sama nna Kamai buga kaw na masha gade daram mi i, hpung masha ni gade daram ndai poi hta sa du shang lawm ai kun? Ndai poi hta e shabyin shatai hku nna, daw jau, manau, alu hta na yawng mahkra gaw, marai 34 tup rai nna, hpung masha yawng mahkra nga yang gaw, 100 e, daram n yawm ai hku na, sa du shang lawm lu ai re. Ya na zawn ndai Jubli poi kaba hta sa du shang lawm ai, sama a hkam sha lam hpe chyeju hte tsun ya rit. Sa, ya, prat hta e, 125 ning Jubli ngu ai gaw, n mai hkam la grai yak ai i lam rai nga re, dai hpe ya ndai anhte a asak aprat magam gun ai hkyingten ladaw hta e, ndai Jubli poi hpe e shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung grai dum ai re ngu, ya grai sa mayu hte rai nna, sa ai, ya nang poi wang kaw sa du ai hte rau mung, alum ala rai nna grai hkrak ai hku nna, woi awn ai, ning rai hta e shang lawm lu ai majaw, grai myit pyaw ai, grai kabu ai, ngu lam hpe e tsun mayu ai law. Ndai Jubli poi hta sa du nga ai hpung shawa masha ni a mying jahpan hte seng nna, san htai lamang hpe galaw ma wa na de. Sama kaja nga ai kun? Sama a mying hte ginwang na magam bungli hpe tsun dan ya rit. Ngai na shiga mying gaw Tang Bau Ja Kum re. Ya ginwang kaw gaw, ndai 2059 laman na Hkristan hpaji hpawan lit hpe gun hpai nga re. Ndai poi lamang hta gaw, sama hkum na gara magam bungli hta shang tsap nga ai kun? Ndai poi lamang hta gaw, ndai mying jahpan la ai lamang hta e woi awn taw nga ai. Shaloi gaw, sama ndai gaw i mying jahpan hta ai shaloi, buga hpung masha gade daram mi du shang wa sai kun? Anhte Myitkyina ginwang kata kaw na sha, n re sha, kaga kaw na ta yawng nga jang gaw, ya gaw 3000 daram gaw rai sai ngu ai hpe mu mada lu ai ngu. Ya matut na i sama ni hku na gade daram naw du shang wa na ngu na, sama ni maram tawn da kun? Ya, laban shani du hkra nga jang gaw, anhte myit ai gaw, n law htum gaw i 2000 ram gaw naw jat na hkru ngu na myit da ai ngu, dai majaw, n law htum yawng hte nga jang gaw, poi sa ai, ndai mying jahpan la hku na yawng, 5000 hte 6000 laman gaw du na re ngu na dai hpe myit yaw shang ai. Ya na zawn htai ya majaw, chyeju wa sai. Malen shani hpe woi awn taw nga ai, sara hte san htai lamang galaw mi ga ai. Sara kaja nga ai kun? Kaja nga law. Sara shiga mying hpe chyeju hte tsun ya rit. Ngai na shiga mying gaw, Du Rin nga re. Rai timung, dai ni, shingni kaw e, lawp lawng chye gaw, Zau Ba rai nga. Ya na zawn ndai poi hta sa du ai sara hkam sha lam hpe chyeju hte tsun ya rit. Hkam sha lam gaw grai law hku nga, Miwa mung kaw, Miwa ni galaw ai shanke kaw sha 1 2 5 nga kap ai mu yang, dai ni anhte Myitkyina ginwang Jubli mung 1 2 5 rai taw hpe mu majaw, myit hta amyu mi nga, grai pyaw hkam sha nga. Hkam sha lam gaw, anhte nta na, ma ni kanu mung, dai na ndai hkap taw lamang kaw e, ka ai hta shang lawm ai majaw, an wa ni yawng mung, ai kabu hte sa shang n-gun jaw na matu du sa re. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, poi grai ra sharawng ai hpe mu mada hku rai nga. Htaw, katrai lam kaba kaw na, gyep din pyi naw, S pungtan she gale hkra hkra na, ma dun ai gaw dun, ba ai gaw ba na, yen na poi sa hpe yu dat yang, aw, anhte amyu sha ni gaw, poi grai ra ai amyu ni rai nga ai, ngu mu yang, wa hkam sha lu hku rai nga. October 27 ya shani na mahkyen lamang. Manap daw hkying 7 kaw na hkying 9 ten hta, Chyum laika shangun ai lamang hpe Rev. Gun Htang La Myen hku na woi awn mat wa na lam chye lu ai. Mara raw hte wunli la akyu hpyi hpung lamang hpe shani ka-ang hkying 11 kaw na hkying 1 ten du hkra galaw mat wa na lam chye lu ai. Shana daw hkying 2 kaw na hkying 4 ten hta, Jubli manau nau baw lamang hpe, buga hpung 68 kaw na laksan shatsam da hkrum ai ni hku na galaw mat wa na re ai lam chye lu ai. Shana na lamang hta, Sara Kaba Geist a Sasana Lagaw Hkang ngu ai aten na na hkyen lajang da sai kamung nau ra kaba hpe mu lu na lam chye lu ga ai. Ndai kamung nau ra hpe, komiti marai sanit magam bungli garan nna, aten na na jaw let nsen bang hpang wa masai. Hkrang shala ai hta, laksan shaga da hkrum ai magam gun ni, wa na ja shingni hpung, Myitkyina ginwang hkalup sasana chyum jawng ma ni hte magam gun ni, yawng gumhpawn nna marai 100 grup yin shaman shakyang hkyen lajang da sai re lam chye lu ga ai. Ndai kamung nau ra hpe yu la mu la nna, Sara Kaba Geist hte sasana sara kaba ni a sasana hkringhtawng hpe chye lu na hte, ap nawng daw jau ai myit jasat hpring hpring hkawn hkrang wa lu na re lam chye lu ga ai. Ndai kamung nau ra hta, daw mali garan nna madun mat wa na re lam mung chye lu ai. Nambat langai daw hta sasana n du shang shi ai nat a mayam tai ai aten ladaw, nambat lahkawng daw hta sasana du shang ai hpang na nhtoi ladaw hte, nambat masum daw hta sara kaba n nga mat ai hpang sasana hpe matut majen je wa ai daw hte, nambat mali daw hta Myitkyina ginwang a shawng lam sasana myit shingran masing re ai lam ni hpe mung, kamung nau ra lit hkam Rev. Laki Naw Lawn tsun dan ai hku na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut saga ai, KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.